Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Deputy Chief Minister T.R. Zeliang pra NHIDCL ke National Highways khan te safety measures ensure kuribole urge kurishe. Supreme Court pra kali government legal procedures aru thik compensation na dia tak public use nimite private property lubole na paribo koi kena rule kurishe. Union Home Minister Amit Shah pra recent interview te Kuki aru Meitei communities majote ethnic violence ola to terrorism nohoi koa to Coordination Committee on Manipur Integrity, COCOMI pra slam kurishe. Brazilian para athlete Yeltsin Jacques aji men's 5000 meter T11 finals jitishe. Deputy Chief Minister T.R. Zeliang pra National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL, aru contractors ke sob state highways, especially Dimapur Kohima four lane rasta te safety measures aru bhal quality rasta ensure kuribole urge kurishe. Pani gira season laga opor preparedness nimite tai laga office te NHIDCL contractors aru National Highway officials laga coordination meeting address kuri kena Zeliang kun National Highways laga bi in charge ase, tai pra National Highways te pani gira season time travelers khan nimite diktar hoi ja opor concern express kuri kena NHIDCL ke accident prone regions khan te special attention dibole janai dishe. Zeliang pra pathor gira to prevent kuri kena bhal rasta dividers maintain kuri kena potholes khan time te repair kuribole janai dishe. Zeliang pra NHIDCL aru contractors khan ke machineries aru manpower khan monsoon season, pani gira season nimite ready rakhibole janai dishe. Zeliang pra NHIDCL ke four lane project to Hornbill Festival napuncha agete complete kuribole janai dishe. Meeting te thaka khan bi NHIDCL contractors, BRO aru states national highways khan quarterly coordination meeting lobole agree kurishe. Supreme Court pra kali government thik legal procedures aru mati malik ke thik compensation na dia tak public use nimite private property lobole na paribo koi kena rule kurishe. Judi etu steps khan government pra noloile mati tu take over kura to unconstitutional ase koishe. Court janaishe ki right to property to ekta constitutional right ase, juntu protected ase koishe, aru etu ekla nohoi kena ekta human right ase koi kena bench of Justices P.S. Narasimha aru Arvind Kumar pra judgment te declare kurishe. Eastern Nagaland People's Organizations khan pra Frontier Nagaland Territory mangi thaka to stagnant hoi ja opor state cabinet pra clarified kurishe ki Ministry of Home Affairs pra state government ke draft proposal dia to ENPO pra proposal opor authenticity huda nimite ase koishe. Secretariat te press conference te kotha kuri kena Minister for Power and Parliamentary Affairs and State Government spokesperson K.G. Kenye pra clarify kurishe ki ENPO aru state government majote namila olai ja to ENPO khan pra draft proposal to Ministry of Home Affairs laga official letter ase koi kena accept kuribole mana kura nimite ase aru Chief Minister's level te pra state government khan manipulate kuri ase koi kena accuse kura nimite ase koi kena janai dishe. Letter receive kura pichete Chief Minister pra Eastern Region laga legislatures khan logote consultative meeting loishe koi kena Kenye pra janai dishe. December 2023 te meeting lua time Chief Minister pra Eastern Nagaland Legislature Union laga convener ke draft letter do di dishe koi kena Kenye pra koishe. Kenye pra koishe ki draft to tai ENPO laga alag members aru region te organization represent kura khan logote tai khan kotha kuribole nimite ase koi kena janaishe. Hoile bi tai khan laga level te kotha to kuribole para nai koishe, kintu ekdam important laga ase, kile mane etu draft te power sharing lage, juntu tai khan demand kuri thaka to olaishe koile tai khan laga representative majote power sharing thakibole lage koishe. Sobse age to power sharing opor kotha kuribole lagi ase, eneka hoile alag khan to pichete kotha kuribole paribo koishe. Hoile bi shuru noha agete draft proposal laga authenticity manga nimite eku discussion lobole para nai koishe. Kenye pra koishe ki Thursday jua kali cabinet meeting lua to FNT issue opor aru ENPO khan pra urban local bodies election te participate nakuribo koa nimite meeting rakhishe koishe. Kenye pra clarify kurishe ki kun bi ENPO laga demand opor te eku misunderstanding aru misconception thaka nai koishe. Etu nohoi kena etu issue to state government pra 2 sal poila Ministry of Home Affairs ke recommend kuri dishe koi kena janaishe. Kenye koishe ki state government to sal 2011 pra loi kena ENPO aru Ministry of Home Affairs laga meeting te eku participate kura nai koishe. Hoile bi olop moina agete state government Delhi te jai kena Ministry of Home Affairs aru Union Home Minister ke log kura pichete hi state government to etu issue te participate kurishe koi kena janaishe. Kenye koishe ki state laga confidence loi kena tripartite talks hobole lage koi kena center pra koishe koi kena janaishe. ENPO khan ULB election te participate nakuribo koa opor ENPO ke tai khan laga call to aro sai sabole state government pra request kura Kenye pra janaishe. Kenye koishe ki ULB election to sob Naga manu khan pra 20 sal, two decades opor demand kuri kena rukhi thaka laga ase koishe. Kenye pra point out koishe ki ULB to welfare aru development oriented councils ase aru nijor levels te nijor laga affairs khan manage kuribo nimite semi autonomous body ase koi kena janaishe. Aru etu to respective municipal aru town council te development nimite modot kuribo koi kena janai dishe. Kenye koishe ki ULB to grassroot level development nimite ase aru sob level te citizens khan ke uthai dibo nimite ase koi kena janaishe. Etu nimite cabinet pra ENPO aru sob concerned organization ke tai khan laga faisla to reconsider kuribole cabinet pra request kuri ase koi kena janai dishe. Union Home Minister Amit Shah pra recent interview te May 2023 te Kuki aru Meitei communities majote ethnic violence ola to terrorism nohoi koi kena koa opor react kuri kena Coordination Committee on Manipur Integrity, COCOMI pra Shah ke state aru central security forces opor deadly attacks hua, innocent civilians khan ke morai dia aru national highway juntu Manipur manu laga lifeline ase, etu bon kuri dibole attempt kura to terrorism nohoile ki ase koi kena question kurishe. Committee janaishe ki Union Minister laga statement bar bar change hoi thaka pra central government Manipur te choli thaka crisis opor serious na thaka to sabole pari ase koi kena janaishe. Etu to COCOMI pra statement juntu aji media khan ke tai khan laga media coordinator Yumkhaibam Surjit Kumar Kumam pra sign kuri kena dispatch kurishe, tate janai dishe. COCOMI bi etu choli thaka violence opor central government laga intention question kurishe. Remark etu to Union Home Minister pra Economic Times logote interview dia time koishe. International news te US President Joe Biden laga administration pra kali marijuana to dusra drugs pra bishi komti dangerous ase koi kena formally propose kurishe. Tai janaishe ki kun bi marijuana drugs chola nimite nohoile possess kura nimite jail na jabole lage koi kena video statement te janai dishe. Sports news te Brazilian para athlete Yeltsin Jacques aji men's 5000 meter T11 final jiti kena Para Athletics World Championship te nutun world record banaishe. 32-year-old suku bhal pra dikhibole napara athlete Jacques race etu to 14 minutes 53.97 seconds te complete kurishe. Etu to University Memorial Stadium, Central Japanese Sport City of Kobe te khilishe. Jacques laga previous personal best performance to 15 minutes 12.37 seconds thakishe, juntu par kuri kena nutun best set kurishe koi kena Xinhua News Agency pra report kurishe.